Welcome to the Leading Sight News. Liphu Active Reporters abitung ahin pen Padma Shri Award ke longa bang phi lunse pi sang pi pokhila lekhe pi phan karchodam wasik ni phain kora sir ke barni Liphu Active Reporters abitung atum pen kedamtang wasik ni phain kora ke thom army Indian kang pi pen kang wai pon Padma Shri Award di India mai phi mate India President Draupadi Murmu ari deng pen kapajer pon sang pi pokhila lekhe pi phan buke lapen man ke do karbi po pen karchodam Ilitum cici dam senang athei alang likar bialun jir kilun pansi laso Padma Shri anong e kilong aporsi lage karbia khaya phan thidung anong mesi ke wan la lasi ilitumun an ke kacharap kachitu dun pencing lok un an ke man peng kachipi saroya kenang sot lasomsi alang lipan karbiang long tarmas council CEM lapen MLA Dr. Tuniram Ronghang pen run meso mate ke do ham kim pino lakimi pik alam lo Somsi alang linon ki boma pora hot kar biara phan un an per ke kachira pachito kachilang duna kinang sotlo la potsi Liphu Active Reporters atum penta mathasi alang lipan asap sovet aman setak kipi pajerda mabirta niletum dalidi site news sahe malong nangle Liphu pen nasantarang nang kilo berta dalidi site news Hello kadawi phanta churulo nilgi pukang tungke labang so Padma Shri Award ke kithedung anong nam kusi nili chimathalo lapen chikilo ko ahoklo lapen labang so anong eke ilitum karbia kheya phan kirung pangtui karbia kheya tum pirthya dang ke chithang dun longji karbia kheya tum ke claim ke dam asai ke longdun ji ason tinda laso abaha si atwar nang kangku pilo kusi nili bangke chimathalo nasi ahoklo ilitum inglong arlong atok anu kedo ilitum kar biara datum kidu ke laka dogo biara datum sitami nili phan nili lun nili lam penajok nilitum kado ka bia bitung pen ke chipiduk penajok piniar ni lapusan anong ithedung kelong lake rada bahasi nili puthot hodai thulu bipod loma pulote Rat pen jong si nili phan akiru awe akirung ti pangtu yawe rat pen jong si nili phan nang ke chetodu nawe pu sonte nili laan in edeci sitame ini arnia bangke kado ko bia rat pen ajok si nili lapuan anong e kithe nili mang humeme pen nili kelong dun nang jia ot kalipina bang sitame nili chodeng dun long lo lake kado berat abahasi nili deng dun lo nili hadak ke chimatha ta anong e kideng ho sitame Parbiang long arada tumke ni background ke nang arjab dun pet si nang chihok dun no kisi ni chihok ni ngarong pik hadak kedeng dun tani lika pheri awe kathiri gawe lapen ke thang ni ning kibida awe ni thek long pe ning karong pen si ni deng dun long lo nasi pinian ni karbia arada tum kadoko ya phantani lo arje te claim sitame nili che thek long lo kadoko be tumta arje mumang chichini ni pin che thek long lo pin arje mumang sitame Cicini lo cetek long lo. Napen pini ani nang litum perang kia hin abitung pen kewang pe. Nili phan lam ithe nang karju sita. Nili cihok lo. Labang so lam ajor do awe sitame. Ithe nivet sitame nili jakong pen sinali tuma phan nang cihodai dun lo labang so nang eke nang litum kadoko pe. Solang do arada baha. Lapen ke nili lam ithe ke ningjelong sita nang litum kadoko pe. Solang do arada tu majakong ni kipi pensi nili lami kita ninjo dun nang sikewang jilangar ni sitami ki claim nang ji asai ilitum dopik la jasimet ilitum karbiang long than ni marlia hin pen nang ke pehai dun ni marlia hin pen ke long pon la ke arna mahir jumit hipik kedeng bang sitami ni marli sinang kedeng dun long lo presiden sita lapen aku peneng rat kecaria hin sitami injir marlia hin pensi ong dun tum aki hai dulu ata isiang theglo chihoklo chorolo lapen ilitum nakado kawe cerap citu pensi karbiang longchot lapukali asam kangchot lapukali bharot kang antai ilitum claim dun longpo cerap citu longpo usinili ning thepik pen pini ning karong pen ilitum aphan nang cipa cini dun sila bang so Padma Shri Award ke lake
kadok wera ta phansi nili hodai lo lo kadok pa we phansi tami nili joro parpik lo non nili tum pangcheng te kang lo ha ki cheng pen ta harukri si kebra pli aning kan pen nili tum ke pangcheng labang so ke pangcheng pen ateng nili tum chipiduk bom lo dam bom lo nili tum api non kadok we tum ta nangdun bom lo asinon kithurmi owe ki mia tum phanta nili kat churu ta ki pilo athema alang ti litum ta nang bor idun lo lun ketok kaboche kilun lapen ampar ke lamkan ke ciparjan ka doko bia hinta litum karbia khelong dopik lo seta isia ka durea bang nili ke pachini kang tung alang litum ta chini da hailo mene seta nili pachini dun thule thot kang tung bang ke lun le boche sitame tomo le boche sitame ba aling pen sitame ilitum abarim pen angkur cesak kang nang abarim pen si ilitum inthur nang abarim pen inthur lo pulote momua owe aphan sitame prayun e wirun e lapuson po ate ot sitame ilitum karbia luna lama ate ot ke indupik inchopik lapen ke langpik bang akhe tum pulo melody di ilitum karbia luna lam ke melodious speak lapen ke lun kilun atum sitame alam theke paklar dak je phansi bor inai athema sarphi sarpu kibi ki thietum rong rubarlo arak sike onga posi halai tum takar long nangi pulo tangte alun alam the ardi donangi alamet donai lapenke alam the peklar dak phansi kaita bor inai nona lomadin ke kiluna husitami machine pen son pen si kilun atse ke lang uta hai mine ba sita ase ke klar hede duko titi ahut pen ako abang pen ke laso studio pen ini along ke jumit pik po sita out stage along bang ke junoda alam theta klangkli la pusonta do po piki la sila pohaya hin sitame chire ponang po pipolo pulate ilitum ke abarim den si pangcheng po nai dunate ot ketok puneta kaita alam ardi do klong den si ilitum ke klem pon sente mesenji owe chu prek chu mer chu thebu ku sere po awe tin si ke preglo po si la owe ahurabang kopiloma pulotangte uwe odon ahin damita damber nai lapen lun ki tok sitame ajir dam lim nai bong oilo lorite lorilo hoidoite hoidoilo lapuson dam jir na ko lapen alamet jok ko nai pipolo kute arleng ke sar phan humri le tangte lamet lamchong ke dovik lo lap so posi ili tumalong karbilamet mai te do nasi lahai karbilamet mai long ili tum arli dun lo kulote lam amet luna long jokpon lo kulote baju mepik lasinon owe kimia tum hanta chuning rilo nili to warna ingpu pitang lo kadok owe tum sitami poson si lun lam kaboche pen angsong karlu dunji ajakong ke longji ma la sobang si litum ke kai kita matha nangji lapen munit pen kate chipi bihek si arleng ke sara tum pen ilitum arjunai arleng ke sara tum han ilitum arjubon lo kulote lamet lamchong ilitum longpon vegu asi nili owe kimi tum han chuning rilo cholo lo non nang litum ke kleman ta mesen lo anso se ke pe me pon thuji aphana litum aphar nalitum tharle pon thune anke nilitum ta ko jakong na pidun thupo anke ilitum angsong lun lama hin chota itum arlupo lapenan parta lun lam chot kali ka prek asaya hin stani ilitum arlupon bom longpo asi ni marlia tuma phan ilitum phan isia war sai arnam nang ki chik pilo nasika do ko ni marlia tum sita hemrit ka boche chot la pukali ilitum mithang akhe ki klem nangji asai anta sopin so tuma teng pen itum pang bardun pen jakong chipisi itum sonse nang po klem do nang po non ke itum han towar nang puwak la po litum matha nang nilo je karbia ang long tum dam sitanong ke nang chini ne pu bang ka avelo non ke nang chini et lo karbia ang long asor ta la puson thek lon lam ta thek kado ko veta thek non bang ke ilitum hanang chini pamilo nasi owe kimi tum han ta chuning rilo lun lama hin pen chot kali ason tin sitami ilitum ningki ding pen chipi bihek pen misen pen ilitum klem tu milo kulo tangte ilitum akhe an association ilitum chirung rung pang tuipo lan lo mili ka chin Karbi Women Writers Forum pen Voice of Honor Recitations and Citation ajay me ke padopon
Wasig ni Phain ko Sirkep ar ni Tili Porphai ki thoma por malom Difu Kasa Stadium Conference Hall along Voice of Honor Recitation Citation Program ki paman pon. Bangso ja megalong bang pho bang thua bang phia tuma phan karcho ja mek peman. Karbi Women Writers Forum atum karcho pona bang phu bang phia tumke Padma Shri Awardee Pukhila Lekthepi Difu Golf College a Professor Philip Taro Principal Don Bosco College Difu Principal Lapen Principal Madan Memorial Higher Secondary School Difu atuma phan hello. Jaime galong Padma Shri Awardee Pukhila Lekthepi Ben Stami Lunjire sang parjupon. Jaime kedeng pon Karbi Women Writers Forum and Professor Kadombini terang pipen perang keangno lamthi ki jaipon ki Karbi Women Writers Forum akimang jasemet kethurmi owe tumaphan kangthur ponjia phansi kimang posialang lihin pen kardak pen than pachini pon Nipu Penerson terang nangkelo aberta the leading Karbi Writers Women Forum. I actually wanted to felicitate Padma Shri Awardee Pukhila Lekthepi ma'am, and also because our platform was always encouraging women. So we are very happy that she is the third Karbi, no doubt, first Karbi woman who got the prestigious Padma Shri Award of 2026 for art. So we are very happy, and along with this, we also wanted to felicitate some of the PhD holder of Difu. So that is why actually our platform is promote new young scholar, writer,
to promote Karbi literature, poem, everything. So that is actually that is for this occasion. Actually, we are doing this program. Thank you. So could you just tell us, since you are the Women's Writers Association from Karbi Anglong, and are you planning to publish a book related to Pukila Lechipi or any other else? Yeah, definitely. We are sure, because ma'am is also said that because she said that if someone could write in SMS, it was good for her, because English is difficult for her, she said. So we are planning to publish one book regarding her autobiography, one in English, Karbi, and SMS very soon. And lot of young poets here also, especially in the Karbi poet, they also recite their own version of Pukila Lektivi. So today we see all these things, and we are very happy to see the young talents in Karbi Anglong. Thank you.